Witam Was pięknie, Rostomili. Wiecie dobrze, moi Rostomili, że teraz w telewizorze furt grają we fuzbal. Kańsi w Katarze, daleko w Arabii, ale przeca wspominacie se, że fuzbal się grało, a gro furt wszędzie. A to isto na caluczkim świecie. Furt się w niego kopie, a i na cieszyńskiej ziemi. Każda dziedzina ma swój klub, co w nim kopią małe dziecka, starsi syncy, a i chłopi, co już mają po 40, a czasami ja i po 50. Jak jeny się synkowi kupiło balon, to on zaczął w niego kopać. Kopał jako poradził. Jeden kopał lepszy, drugi gorszy. Najprzód kopał balem o ścianę w chałupie, ale godycki foter przeganiał, bo prawił, że płód spadnie. Tuż syneczek se wziął ten bal na miedzę, a tam za nim gonił. Jak miał braci, a siostry, stykło, że miał aspoň jednego brata, albo jedną siostrę, ale gor brata, bo siostry niedycki chciały za tym balem gonić, no to kopali se po tej miedzy, tym balonem, do jednej bramki. Tą bramkę się robiło oto z 2 patyków. Zebrało się 2 kuliki, zebrało się 2 pecyny, zebrało się 2 kamienie. To, co było na pozorędziu. Po tym, jak synek poszedł do szkoły, to za balonem gonił pospołu z kamratami na lekcjach WF-u, a po szkole szedł jeszcze też se pogonić za balonem na trowie albo na betonie, na boisku za szkołą, pospołu z kamratami. Ale żeby zagrać fuzbal, taki po szkole, na boisku, to trzeba było mieć bal. Wiele razy było tak, że się bal wciepało do ruksaka, albo się go wzięło do jakiejś taszki z folii, bo przeca po lekcjach trzeba było go pokopać. Tam na boisku przy szkole. W zimie było gorszy, ale przeca se wspominom, że się kopało balon, a i po śniegu, jak był mróz, że się musiało obuć lepsze budki, bo inaczej się klejzało jak chrum, a wiele razy się gichło sobą nażyć. Kiedy się szło do jakiegoś kamrata, to się dyski pokopało na miedzy w ten balon, albo a i w lesie. Ja, Rostomili, dobrze żeście słyszeli, a i w lesie, bo oto jak się chłopcy dorządzili, że bramka je oto tam hanej pomiędzy tymi 2 bukami, albo tymi 2 dębami, no to stykło, już nie trzeba było żadnych palików wbijać. Dorządzili się chłopcy, że bramka będzie między 2 stromami, a fertik. Jak się kopało w lesie, to trzeba było wiele razy jeszcze omijać insze strumy. Trzeba było pomiędzy nimi gonić, a te strumy, one były jako insi fuzbaliści. Jak se dziecka chciały pokopać w balon na miedzy, to stykło, że ona była równo. Jak na niej były kretowiny, lebo pecyny, to się do nich kopło, albo się ich kapkę kopaczką rozkopało, a już szło w bal kopać. Jeszcze się przyniosło spod stodoły oto 4 kuliki na 2 bramki, a już szło grać mecza. Trzeba było dać pozór, co by nie kopać w balon na miedzy, kany była trowa, kaj się pasły krowy, bo jak się ją poszmatlało, to gazda dziecka przeganiał, a ryczał jak pogan. Jak było kapkę z kopca, to też się jakoś grało. Trzeba było dodać pozór, bo bal się kulał sum po trowie. Na bramce się dyski postawiło największego albo najchrupszego chłopca, co by pomiędzy kulikami było co najmniej placu. Balon był szyty dyski ze skóry, choć potem nie skorzy szło już dostać takowne balony z plastiku. Dyski było tak, że jeden kopał fuzbal lepszy, a inszy gorszy. Ale najważniejsze było to, że dziecka se pogoniły kapkę, a zmordowały się, potem lepsze spały w nocy, więcej luftu im wlazło do rozumu, do głowy. Byli chłopcy, co grali we fuzbalowych klubach, a tak je do dzisiaj. Ci lepsi idą potem dali, do większych miast, a wiele razy je tak, że aj grają w reprezentacji albo za granicą. Ale ten fuzbal na miedzy, albo przy szkole, co my grali, to dla nas dziecek był dycki jak Mistrzostwa Świata. Każdy mecz to było jakby my grali finały tych mistrzostw. A dycki jak się balon pokulał do bramki, to była przeogromna radość.
i czulimy się w ten czas, jakbyśmy grali na wielkucnym stadionie, a jakby nas oglądało 100 000 ludzi. Rostomili, jak macie radzi to moi dżistani po naszemu, to mi dajcie pyty palec do wyrchu, a subskrybujcie mój kanał. Tu macie takie dwa obrazki po obu stronach mojej głowy. Jeden obrazek to jest ta pytka o subskrypcję, a drugi obrazek to jest film, co się wam może spodobać. Dziękuję pięknie, wszystkiego dobrego.